Nyi wangalizi mapidja wa le daho lahe ntsanu kwa ntsanu, kartsulawa umonisani randzi le makati ndani wayo rimwambiani kana zendjema za mdji ngazendeleyao harumwa mdji wa Fumbuni toujours, ndeze caméra surveillance zaho mabareni, ho mirani, yontsi pia toujours wananyasi wanu watrendelwa ni Studio Plus ne mwana Mataki, no wadzadze wa Fumbuni, washangiriyao ze ndrongoo zinu. Randzi le makati yanu kartsulawa umonisani kana ngaridjundrao harumwa mraya waho Mitieli. Urabe kana Mitieli entre ya hunu Dzahani, entre ya pvanu, rambe kana pvanu he mapano, ntsini mwa he mapano, ngamonao tsiyo e caméra surveillance, tsiyo ngariyonao randzi le makati ndani wayo, ngaridjundrao pvanu funga hunu Pamu, apvo nafutsamba tsena funga upamu, fungo Mahadi, ngamonao kana te e Mahadi tse inu, ngamuyonao randzi le makati ndani wayo. Apvo yo ndemana ukana ngarishukuru ze juhudi zinu, rambe ukana émergence sa yandiso djitekeleza harumwa mdji wa Fumbuni. Pvanu émergence tsi nde kari, émergence kana e sirikali ndo wafanya, watrendeya émergence. Pvanu udjo ufanya émergence ya ho mrani ya mndru, émergence udjo ufanya émergence ho mdji wahaho. Apvo yo ndemana ukana randzi le makati yanu ngaronao mwananyasi Naswifu ne mwananyasi, rambe ukana Taki. Woyi le technicien, ngamdjo subuti rambe kana ne technicien numéro ya harumwa ze affaire zinu ko uzifanya, ngamdjuwa ukana ze caméra zidjiundrao harumwa ele djindji ila Moroni, wende mwananyasi Taki nde yakauzi monter, hau yakauzikaza, hau ende yakaufanya ze habari zo, apvo usiku wa leo inu amba kana ndjema mande zinu, nazende harumwa omdji wahaho, omdji wahahe. Apvo ndemana ukana rimwambiana ripvaka mbaba pvanu, si karidja waira mona, mndru mbaba hamba ukana ika pvwadja, wakati aka harumwa ezi, ika pvwadja ndrongoo, etsu amba Fumbuni osi, Fumbuni osi, Fumbuni osi. Apvo ndemana ukana mwananyasi Taki, ridjo handza rionane mbapvi, hau rihadisi mbapvi, harumwa wo upande wahe ezi hazi zinu mzifanyao, ngaridjuwa ukana mzandisa randzi o terrain, mdja o fukuni, mdja pvo msiri djwa djumwa. Idja juzi pvanu tsena, mwende mkaza tsena harumwa miraya ya saya. O usiku wa leo inu ngariyonao ukana eze caméra za mwazikaza juzi, tsi nde mzikaza o usiku wa leo inu. Apvo djwandza ureleze mbapvi, upande wahe yeze caméra zinu, ngapvo mahala mkaza ntiti, ngapvo mahala mkaza nkuu. Marahaba mendji, monsieur 5 sur 5. Voilà, izo nadjo hambia. Ni kawono fikiri apvo sa udjieleza. Ze ntiti ne ze nkuu. Ono kana rende harumwa quartier ntiti, rikaza caméra ntiti. Mais harumwa pvapvo hanu hama ndehelini. Wadjihundra opare ya hula na hunu ono. Fasi zilio ndraru. Yapvo il faut rikaze caméra nkuu ikayao ngedjo u tourner à 60 degrés. Tourner à droite, à gauche, en bas, en haut, ili surveiller ze ndrongoo pia. Sha ika idja ya quartier. Quartier yapvo mndru kaza mahala pvwadzima. So faliki hula, hau faliki hunu. Yapvo kaza ndzima hula, ukaza ndzima hunu. Sa ila pvo ngeona, ndele djabu lahangu harumwa. Harumwa wo upande wa heze hazi zinu mzifanyao zinu. Ngapvo wandru wadjipangao ndro harumwa ze ndrongoo hama nde zinu, ye mndru eka djibaya haku, adjoshinda, yamwe nyinyi mkazao zinu ze caméra mkazao zinu ngapvo. Ba eka mndru arenge toli yadjivaza hata mndru ngudjoshinda ya mshilimu mrambuwe. Pvanu ye hazi hodja ikompléter. Pvanu mbapvi hanu wadzadze hatru walo prêt, wafanye heni zofanya hata zifanyishihe mbana harumwa ze hazi zinu, kwamba ndo ambao scan. Apvo scan, iyo application ikao ngedjo utrilwa harumwa ye serveur. Wakati iyo ikao ndo atangwa ndjo, ani wakati wa heliyo. Mana wakati wo raha, watoto walo djifanya heliyo, sha mfikiri kana ohenda. Watoto wadjo utwalia ukana, yeke caméra nge pvala ngarudjo pvitsa djao, ripvizunguse djao, rizunguse djao. Sha pvatsu sa ureke ridjitiye zindru ribaye. Sha eka udjibaya, sha ngamba hindru ko udjua utowa, emba hindru wabaya. Ngarudjo djua udjua, mana pvanu pvasa ngasi harumwa monde ya empreinte. Wala namba, parce que karitsoona stishahada yaho, ridjua kana wala nya fulani, ani ye démarche la nya fulani kadha, ngari suspect, ngasina taradudi, yapvo ngaritsoenda rafanye tabihithi, harumwa zanu kaya onde ya kuzinyesha tari varisi. Yo nde handani. E ya pvili, ndo kana ika hudja hudjitagidzani. Sha pvala zila ngizo na infrarouge. Halafu harumwa infrarouge la le gidza lila le utolwa ni mba hindru wo, ani harumwa ngapvo ha logiciel kayo utowa le gidza lila. Nalona mbapvi, yapvo ika nga ugidzani, hata beki nga harumwa vitrine. Ngaridjo utriya ye application, ngedjo utowa hendeni, halafu irambuwe mndru. Irambuwe mndru, kawe maulida. Voilà, ulo moni. Ndeleza habari. Harumwa le jawabu langu. Ye harumwa ze hazi zinu mfanyao tsena zinu, emiraya nge msaidiao ni hau ndanyi no wadzadze wa Fumbuni? Oh, mwana, pvanu, au début, ritsoona haya. Ono. Riwono haya, ndami na Swifu, parce que mze wahatru. Harunisa picha djema. Mze Belu. Naelewa. Kaya ode mumdjuwa ukana yende délégué de la défense. Harifanya picha djema, parce que yeye nde atrena amba ukana Fumbuni aussi, parce que ngamwona oye, omwenje ula. Mapvanu hao. Ha, ila ikandzo epveha washili. Sha yeye harenge hadja hunu mdjini. Yapvo pvo na Swifu ya na mkaiza ze kamera, hamba bota, ndarifanye ritre kamera hunu mdjini. Comme ça, ndami naye. Yapvo pvangu tsono kana, kweli pvo, kwa mdjomba tutsola, enda renge zile, ndarifanye pvatsu sisi rifanye mba ndrongo. Parce que karifanya mba ndrongo ngadjo dungwa djina mna kana pvo hadja elezwa Fumbuni, wa Fumbuni wakandaye. Wamnika ledza ha. Yapvo sisi pvo rafikiri, ze ndrongo izo. Na Swifu yazifikiri hadja na bwana za accepter. Na Swifu eda zambi wadzadze, wadzadze wakamala wakanizo. Yapvo ntsuhambia parce que baba, alhamdulillah, karina udja wa ignorer, sha kwadja réagir, hama nde namna wadzadze wa réagir. Sha wadzadze wa La mwenje mwese waka utsaha behe, waka utsaha sisi. Mtsishangaye, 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 na ndo mwenje. Ndo mwenje, mtsishangaye. Wala mndru wa mamwe, no, wala mndru wa mamwe. Wala mwese waka utsaha hezi. La Said Yusuf. Wala kausisa. Kana mna problème wa kausisa. Ana ritimize zatru bo taki. Halafu yapvo sisi bo mwana ma Maulida. Hauna be wandru utaya odwa dunga we 5 sur 5. Rika obligé. Ridunge namna mze wahatru yadungao. Parce que pvala, kataba, délégué de la défense, harenge rythme kaya odi ya kanongwa hale, kana Fumbuni aussi. Ama huzamba pvala. Mze Mada, mze Mada, mze Mada Mwinyi. Mada Mwinyi. Mze Mada Mwinyi, woba ike, hauno madjanga dala tswa mdjini. Tswa bata Fumbuni. Ngono. Yapvo mwana ma, yapvo sisi rika urenge rythme iyo. Rindje courage, bo mze wahatru pvahe yaronesa kana pvanu mndru djau, kamba pvahanu mndru hadwa amba ndo mdjini hao. Apvo karina udjuwa nkeni fanya ndjema hula, kakanzi fanya mdjini hatru. Bona Swifu nike idée tsirenge, ridjarwa djuwa wadzadze, wadzadze wakahama, zila ndrongo wakanizo. Alors kangardjo kana wadzadze kwadja paro kana fikira za heli. Sha wowo wakantsi harumwa ukana, heni maendeleo ya homdji wa Fumbuni, ngwadjo zinjia. Wazinjia jusqu'à nos jours. Apvo wewe mdjwandza unike kana, omdji wa Fumbuni apvo, wadzadze wahafili hao, neze ndjema zinu ngarudjo kana, harumwa omdji wa Fumbuni, ka mndru, wadzadze kwadja trende ndrongo, wezo ndrabo, ze ndrongo zika zikaya ndjema, sha waswahili wadjwandza unike, o wadzadze, surtout, dwadjundra iho manga. Dwadjundra o manga, mdjwandza, besoin mlo nayo hindri. Mwadjo djibi wakamparisa. Yapvo apvasa, hudja harumwa le kalima swafi. Parce que juzi, tsifanya devis ya homdji wa Fumbuni tout entier. Unaelewa? Tsifanya pour 8 millions. Mais, 8 millions iyo, nga karadjatiya, parce que, pvanu ngono hama apvasa, ngalia, ngamdjo kaula dimoni harumwa poto yi. Ngasina mlingo, yapvo iyo risque. Karitsina mkanda. Mwishiyo, karitsina mkanda, kanga ridjo tsi shanga rengo ula mtsongo renga armar, sio baka mi mndru judoka, mi mndru nafanya acrobatie. Kango dangu ngudjo rule. Mdjo fikiri heli iyo. Ono, sha iyo ketsina assurance. Sha wandru hama nde namna wahamba, wamanga wao. Sha sisi karina udja mbe ndo wamanga. Ngarambo ndo wadzadze watru wa Fumbuni. Kana warifikiri, harumwa mna gari kaya wo, yo udjuwa, kubaliya mndru, hadja hatriya mndru, pvo hariko yo rifanya devis watrine mafoto. Mna gari uwo nga wana bisi wanana, endeni wandru wakundji yapvo, wandru weheziwa hata, wasuli pvala wafanye ze hazi. Mamwe ngwaona, heli ilo sha amadi ya mamwe. Mada sha la iyo, la bisi, la beni. Sha iyo, wana bisi, wana Ford. Ngapvo wana Ford, ngapvo ze, ani, izo qualité, izo modèle zindji. Izo ndizo ndrongo kunga rutoka uzitsaha, au ngasina besoin yahazo. Omo maika yawo, eka washindi, watowa ye devis yahe hazi pia,